Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, 10 хӀума ду сийлахьчу АллахӀ Дала адаман чудиллина долу хӀуманашах. Сийлахьчу АллахӀ Дала адаманна чудиллина и цӀано юй, цӀано лелаяра АллахӀ Дала тӀедиллина долу хӀуманашах. Адаман чудиллина долу хӀуманашах, эр ду-кх вай, фитрат боху цунах, фитрат боху Дала чудиллина дерг боху ду. И 10 хӀуманах ду. И хӀун боху ду? Массо а нахана тӀехь хилла ду боху ду иза. Массо а умматана тӀехь хилла ду боху ду иза. Массо а хенахь лело дезаш хилла ду боху ду иза. И 10 хӀума Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, дийца гӀерташ долу. И гур хьалха дерг хӀун ду, масалан, боьрша стагана мекх дац дар. Деха мекх леладан йиш йолуш дац. Я нохчий ду бохуш, цхьа иштта оькъал ара а даьлла, масалан, мекх леладан йиш йолуш дац, масалан. Мекх бусулба динехь мекх хилар новкъа дац, амма иза балдаш дуй, оцу балдаш тӀе вахьа долуш хила йиш йолуш дац иза. Балдаш хьоьца, хьайца йоӀ ма яийта аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, мекхиг. Хьайца йоӀ ма яийта аьлла. ТӀаккха балдаш тӀе вахьа ма далийта аьлла. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, «قصوه، جزوه», дацде иза, дӀатоха иза. Тайп-тайпана дешнаш царна деана ду, Бухари, Муслим чу деана ду хьадисаш хьокъехь мекх дац дар. ТӀаккха мекх дацдичхьана долуш ду иза. ДӀадаш дезаш дац иза. Дацдичхьана долуш ду иза. ТӀаккха иза хьалхара цӀано ярх суннатах суннат ду иза. Цул тӀаьхьа «وإعفاء اللحية». Иштта боьрша стаг хьокъехь ду «إعفاء اللحية». Маж дӀахецар, маж Ӏаддитар, маж хьецаяр, мажах куьг ца Ӏиттар, маж яхъяр эр ду-кх вай цунах, иӀфа боху, Ӏаддитар боху ду, яхъяр. И маж боьрша стаге сийлахьчу АллахӀ Дала тӀедиллина суннаташах суннат ду и маж хилар. И вай динехь дац шуна иза. Вай динехь дац шуна иза. Дала адаман тӀедиллина долу суннаташах суннат ду шуна иза. Ша боьрша верг вуй, ша зуда йоцург эр ду-кх вай цунах. Боьрша верг, цунна маж хила езаш ю. Ткъа и маж башха лаьцна хӀуъа дина делахь а, мажан коча гӀерта эшаш дац. Масалан, цхьа къинош летош волу саго маж лелийча или маж йолуш цхьа саго къа дича, масалан, наркоман гӀуллакх маж йолуш саг, я къаьркъа молуш гӀуллакх маж йолуш саг. Цунна мажан ле езаш вац саг, я мажош йолуш болчу нахана ле безаш бац нах. Цхьаболчеран Ӏадат ду, масалан, хьалха ма маж цхьа Делах кхеташ болчара лелайора, тахана цхьа Делах йолу хӀуманаш лелош, мажи сий дайина, Делан мостагӀаш тахана маж лелайо, масалан, бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцу. ТӀаккха и массо боьрша саг вуй, АллахӀ Дала кхоьллина боьрша саг. ХӀинца гиний шуна лом. Маж йолуш йоцчий ца хуьлу-кх иза. Мел дерг маж йолуш хуьлу-кх, маж йоцург лом ца хуьлу, цунах сий дерг хуьлу. Ткъа цунах иштта АллахӀ Дала вайна суннат ду кхоьллина, маж ялар дуй боьрша стагана, маж ялар. ТӀаккха иза, я хьо дика ву аьлла, ву ву аьлла дац, Дала массо боьрша стагана делла ду иза. ЧӀогӀа ерг хуьлу, гӀийла ерг хуьлу, кӀезиг хуьлу, дуккха ерг хуьлу, АллахӀ Дала делла суннатах суннат ду иза, маж ялар дуй. Цундела АллахӀ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала тӀедиллина хӀуманашах хӀума ду иза. ТӀаккха иза керстанашна тӀехь ду шуна, жуьгташна тӀехь ду шуна, бусулбанашна тӀехь ду шуна, мушрикашна тӀехь ду шуна, массарна тӀехь ду иза. Массара лелош хилла иза. И лелош хӀинца тӀаьхьара 100 шарахь бен, и дӀайоккхуш хилла дац, или 100 шарахь, 200 шарахь, масалан, моди яьлла-кх и дӀаяккхар дуй. Йо, керстана шайтӀано хаза дина-кх иза дуй. И дуьххьара динарг, Захабичо шен Кабаир олуш долу жайна дуй, цу чохь боху, и дуьххьара оха дуьнен тӀехь маж дӀаеккхинарг, уьш сигал басахь болуш болу нах бу. Сигал басахь болуш, неправильная ориентация болуш болу нах бу. Дуьххьара оха дуьнен тӀехь маж дӀаяккхар юкъе деккхинарш эр ду-кх вай. Лут къам дуй, уьш бу вовшах хаза балархьама, зуда хьисапе бовлархьама, эр ду-кх вай цунах. Женственный хилархьама. Шуна хаа ма хаьа, тахана маж дӀаеккхинарг женственный хуьлуш ву, лаахь а ца лаахь. Иштта хьал ду. Цундела маж лелар динаца, динца дийцича, АллахӀ Дала кхоьллина долу хӀуманашах хӀума ду иза, маж лелар дуй. Иштта хьал ду.